Kwraksal phungo Komolpur bwkhaksini Kochusora thana amchaini Krishna Chandra Das ni nogo achomsa horjlai basamani bai khamwi thabla saka khungtam tongthai nok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharma bai yapha phaikha horjlai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha kwraksal phungo nokni nokphang Krishna Chandra Das bwsla Abhijit Das bai kheto o mai ranani thangmani koktwma. Abo jorao no short circuit wngma bai bini tongthai nogo achomsa horjlai bachakha hwnwi. A horjlai nugwi nokni bororokni chiring mokorok khnamani yagulo nugwi mankha khungtham tongthai nokno horjlai bachakha. A patimungno nukha hinkhe no fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Abai koktwma mankha hinkhe no fire engine phaiwi amchaini lukurokni chubachu bai hor bwtharnani chengkha. Phiyaba paithago horjlai yaphao phaimani yagulo phano khamwi thapla chakha khungtham tongthai nok. আমার নাম কৃষ্ণচন্দ্র দাস। আচ্ছা। আগুন লাগছে 9টা, 9:30টায় লাগাদ। আচ্ছা। আমরা মাঠে গেছি, মাঠে থেকে দৌড়াইয়া আগুন নিয়ন্ত্রণ করার কোনো ক্ষমতা নেই। ঘরে যা আছে সব পুড়ে গেছে, কাগজ পর্যন্ত বের করতে পারছি না। প্রায় 25 লাখ টাকার মতন গেছে। কাগজপত্র কিছু বাইর করতে পারছেন? না, কিচ্ছু বের করতে পারছি না কাগজপত্র। এরপরে ফায়ার সার্ভিস আইছে? তারপরে ফায়ার সার্ভিস আইছে। আর গ্রামের দমকল দিয়ে কিছু আগুনটা আয়ত্তে আনার পরে তারপরে তারা আইছে। কিন্তু পার্শ্ববর্তী এলাকার বাড়িঘর নাহলে তো আগুন লাগতো না? হ্যাঁ। এই জায়গাটার নাম কি? চানকাপ। চানকাপ। মোটামুটি তখন আগুন আয়ত্তে পড়ছে। আচ্ছা। তারপরে আমরা যতদূর পারছি চেষ্টা করছি। আচ্ছা, তোমার মানে বাড়ি কি এখানে? ওই তো এখানে, এইদিকে। গ্রামটার নাম কি? চানকাপ। চানকাপ। আগুন দেখে আইছো? হ্যাঁ, শুননা। পাড়া প্রতিবেশী সবাই কি সাহায্য করছে? সবাই সাহায্য করছে। এই আগুন নিবানোর কাজে না? হ্যাঁ। Aswk abai khe hor khama bai 25 lakh rang mari hai loss wngkhana hwnwi sakha nokphang. Abo hai khe tongthai nokrok khamjakma bai belai kheno kha khamjakmani kok sakha nokni nokphang. A patimungno twi srapsani bagwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Komolpurni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.